والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد الدعاة الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين المكملين الذين ما زالوا لإعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير، ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. صدق الله العظيم. خدای تعالی قرآن دا سورة قلم دا دا آیت 44 حتی 45 دا بحث و انسانی گو انکارا قرآن دکن، باوری قرآن ناینن، ویژن حاشا قرآن نراسا نه کلام خدایا. خدای تعالی بحث وات که بفذرنی دم بردا ومن يكذب بهذا الحديث وأوي گو تكذيب قرآن دكن دم من وان بردا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. هنو هنو يعني درجة درجة، يعني فيلوك فيلوك از عذاب بدموا بشكل كي بو نزان بين و او تشي وارا عذابا. استدراج يعني بو خدي تعالى نعمت خوا قنجي خوا لسر انساني خراب لسر انساني نباش مثلا دوام دكي او جي جوان وري بو جباشيا وايا بو خدي جوا حسكي يا جي مؤمنا جو بو دها تشيترن مؤمن ضعيف فقير مسؤول حسبتكن بويتنا غراندن. وأملي لهم وخداد بأزي مهلتي بدمبان با إنكارجي قرآني با يقول تكذيبا قرآني دكين إن كيدي متين. محقق فلانا من القارشي واناكي زحد جوارا قوتيهم. إمام زمخشري خدا تعالى جي راضي بتفسير بآية هذا تفسير كشاف ذا وهذا يقول يقال ذرني وإياه يعني الدمج من وان بردا يعني أما وشان سيدا زينب 600 600 He? 600 600 600 ha. Tamam. Öyle şey. يقال ذرني وإياه دمج من وان بردا يعني كره إلي وتسليمي بال بك فإني محقق أكفيك أز كافيتما قول قارشي واناك أز بسي واما. يعني كأنه يقول هل في خدا تعالى هل الدجي يعني حسبك إيقاعا به بس تيا وأز عذاب بين مستر أن تكل أمره إلي وتأمر خابس بالنظا وتخلي بيني وبينه وتزنابا من وان دركبت زج من وان دردي. فإني عالم قد تعالى بمحقق أذانما بما يجب شيء واجب أن يفعل به وأزوانا بكم مطيق له وطاقة قوة مجي جوان رحيا أزوا كارم. والمراد مقصد آيتي يعني حسبي قدرت بس كافي ما أزبسم مجازيا وأجزا بكم لمن يكذب بالقرآن إيجو تكذيب قرآن دكتن بقرآن نراستا نكلام خدا تني بس تنبو أزوانا في جزا بكم. فلا تشغل قلبك بشأنه ثم اشغلنك قلبك وتوكل علي في الانتقام منه ويخبص رنان حيث عندنا جباء إنساني كنت تجيبها قرآن الكريم. هذه آيتها تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم تسليه بليش في خمر عليه الصلاة والسلام را وتهديدا للمكذبين وقفا جي إنساني جو بيجن تكذيب قرآن الكريم قرآن كلام خدايا. يجي استدراج باستدرجه إلى كذا يعني إذا استنزله إليه درجة فدرجة يعني قد تعالى بشتي النازل بك بال وابا يعني فيلوكي بشتي فيلوكي درجة بشتي درجة حتى يورثه حتى قواناك بخي فيه بخي عذابه يعني وانا يورثه فيه نسيدا فيه بلي يورثه فيه يعني عذاب ده بلي يعني وقيد عذاب ده القرآن بلي حتى واناك بخي عذاب ده إلى كذا عذاب يعني واستدراج الله العصاة استدراج. Xwedê ji gunehkara ra, yanî ku Xwedê Teala mesela ez ê bêjim hino hino derece derece gunehkara ku Xwedê Teala wa ezab dê û nimeta dê wa çi ya? Yanî en yerzuqehum es-sihheta ku Xwedê Teala bidê wana kê rehetî rehetiyê rizq bidê wa. Sihet yanî sağlık. Sağlıkê bidê wa we nimeta û nimeta mal û milk û zar wa bidê wa. Îde feyec'elû rizqallahî zerî'eten û ku feyec'elû rizqallahî ku vêce ew bigerên vî rizqê ku Xwedê daye wa zerî'eten û mutesellîqe îlâ izdiyadil kufrî yanî bixina mesela sebebê û çûna Zerî'e yanî wasîte alet. Belê wasîte û xwe bavêjin baz zêdebûna kufrê û muteselliq zêde teselluq yanî ew me divê teselleqel duwar e yanî ku Tirkî dibên çi dibê me pê re Seyda Seyda basamak basamak basamak. Tırmanma muteselliq weka qaymaq Seyda. Qayma nine ewa mer pêş da pêda her ha mer çi wala min Tirkî zanbû Tirkî ji bîr Seydayê Mela Ebkerîm. Belê. Seydayê Mela Weysî deqekê ez olam. Hevalkê tiştekî got û godarî ke xêra xwe û eynî wî tiştê wî jî uygulamiş bike deqekî. Zerî'eten bi mana wesîleten û muteselliqen jî basamak. Dikin arac û dikin basamak basamak. Patlama dengê naten. Basamak Tirkiye pêlûk pêlûk. E yanî dikin merdîven dikin weka merdîven jê re lo. Wekû merdîwanê Ama tiştî kelimekî din e ama ama nayê bîra min. Seyda bi mana tırmanma ye tırmanma A teselluq. tırmanma a tamam tamam biya yani. Teselleqe ilel cibali Seyda dibên teselleqe ilel cibal. Binê muteselliqen binê deqekî. Tesewwerehu. Merdivan. Seydayê Mela deqekî Seydayê Mela Ebdkerîm. Tırmanma masdar e ama ev ya ism û alet a. Ev ya ji ber ku ism û alet e loma dibe weka merdîven, dibe weka arac. Ev zerî'et jî ew jî arac e. Zerî'e mana wasîte, alet şey. Kes ewekî aletê wî Derence Seyda. Derence. Belê İlâ Kerem. izdiyadil kufri vel maasi bi baz zêdebûna kufrê û bêemriya Xwedê ve. Min heysu lâ ya'lemûn ey minel ciheti elletî lâ yeş'urûne ennehu istidracun. Ji wî terefê ku ewna nizanin ku eva hanakê wa dibê bal herakê ve derece derece. Ve huve el-in'amu aleyhim ku Xwedê Teala ni'meta ser wan dike li'ennehum evê tekzîba Qur'anê dikin yehsebûnehu hesêb dikin van ni'metê ha îsaren lehum. Yanî ji bo ku Xwedê Teala wan texîra wan tercîha wa dike Xwedê Teala vê ni'metê han wa dike. Ve tefdîlen alel mu'minîne ji bo ku zêdebûn û fezîleta wa ser mumina dike Xwedê Teala ev ni'metê han wa kirine ew vî şiklî hesab dikin. Û ve huwe ev dana ni'metê Xwedê ku halo Xwedê dêwana sebebun li hilakihim sebebê helakbûna wanakê ya ev ni'metê ha dibine sebebê ku Xwedê Teala wa pê dibê helakê. Ve umlî lehum ey ve umhiluhum yanî mana ez ê mihletê bidime wan. Ez ê zeman bidime wanakê. Ke qewlî Teala wekû ku Xwedayê Teala suretê Alî Imran di ayeta 178 de gotiye innema numlî lehum liyezdadû îthmen. Ancak Ya em ê sina mihletê işaret bidin. kir ki ku emlî lehum ve umhiluhum. Ew işaret kir ki ku burada lama lehumê zêde ye demek ya. Ser mef'ulê ye. Yani innema numlî lehum ancak em ê mihletê bidine wa liyezdadû Yani îthmen. innema numlîhim yani. Yani ancak mihletê didine wa ji bo ku gunehê wan zêde bibin. Ji bo ku mesela bêtir ezab bibînin, ji bo ku zehf guneha bikin Xwedê Teala bêtir ezab bide wan. Wessihhetu werrizqu welmeddu fil umrî ew sağlık ve bedena sağlam ku Xwedê didê wan û rizq didê wan welmeddu umrê dirêj fil umrî umrê dirêj didê wanakê ev ihsanun minallahî ev qencîne ji teref Xweda ve Xwedê didê wanakê ve ifdalun û hem fezîleteka yucibu aleyhim eşşukra ve taata wacib dike li ser wa ku şükr û taatê Xwedê bikin. Ana welakinnehum lakin evê ku tekzîba Qur'anê dikin yec'alûnehu sebeben fil kufrî bi ixtiyarihim van ni'metê Xwedê û vê sihet û rizq û umrê dirêj. Dixine sebeb di kufrê de ku tercîha kufrê dikin li ser wan nîmetan. Felemma tederrecû fîhî îlel helakî, wextê ku vêce ev nîmetê Xwedê ku mesela rizqa û sihheta û umrê dirêj a ku wana hino hino merdîwan me derece dereca divê bal helakê ba wusife el mun'ime bil istidracî yanî ev nîmetê ku Xwedê Teala dane we yanî derece derece hatiye wesifkirin. Yanî vana bi van nîmeta bi van nîmeta felemma tederrecû yanî ehlê kufrê bîhî bi van nîmeta ne wisa? Nîmet nabe nabe. Lê? Bîhî bi îstîdracê. Ha bi îstîdracê erê îlel hîlakî. Yanî tema yanî tederruc ew mesela nîmetê ku tebeqe tebeqe derece derece Xwedê Teala dê we. Belê. Ez olan. Yanî tederrecû failê wê nede nede bal Xwedê va lo tu çima wisa mane dikî û. Bêhî ne bi îstidracê be gere seyda. He? Racê bal çi be? Demîra bêhî racê bal îstidracê va gere nîn be weka sihet û rizq û nîmet racê wan va be. Belê. Seyda. Çunkî tiştekî Tu anca sebir bike we dibê çi ayet çi ye ez ayetê jê fam bikim. We fezernî ve men yukezzibu bihâzâ senestedricum min haysu lâ ya'lemûn ve umlî lehum inne keydî metîn senestedricum min haysu lâ ya'lemûn ve umlî lehum inne keydî metîn. Peki demî racê bal çi waye birê min? Racê bal îhsanê va be. Îca yek nenekî birê min. He, nana îhsanê. Biney, Es-sihhetu ve-rizqu vel-meddu fil-umri evana ihsanen minallahi ve ifdalun yucibu aleyhim mineş-şükre ve-ta'ate velakinnehum yec'alunehu biney, yec'alunehu evî îstidraca ku ev nîmetê Xwedayê ku li wan dike. Îstidrac ev nîmetê ku li wan dike hin bi hin aviya digerîn çin sebeben fil-kufri bi-îxtiyarihim. Seyda. Felemma tederrecû bihi Seyda, ilel-hilâki. Bila tu li min guhdarî bike Seyda, ez ji bûna çi bibêm demîra bihî racê bal îstidracê va nabe? Çunkî eşeyû la yaûdû îlâ nefsîhî, çunkî dewr tê de çêdibe. Ji xwe îstîdrac derbas nebîye, nebîye. Weka mana ku tu lê dixî demîrê racê balê va dikî, weka ku bi îstîdracê diçin bal îstîdracê va, wisa çêdibe. Ji xwe îstîdrac derbas nebîye ku racê bal va be. Bi rizq û bi nîmetê û wana diçin bal îstîdracê va. Felemma tederrecû. Bi demîrkî tenê racê bala dixwe sav û beyk defat bînim. Te hûn zanî. Na neke nekene nekene ez ulam nabe racê bal racê bal îstîdracê va ka îstîdrac derbas bîye. Bahsa îstîdracê dane çi bû? Ka ka îstîdrac we sihet û we rizq û. Bak îstîdrac ev e dayîna nîmet e tê diyada nîmet û mal û ewlad û rizq û umrê dirêj û sihet îstîdrac in Xwe Teala viyanêka van nîmeta bi wan dike Ewana jî ji bo bi wan bi qenaeta wan ku bi viyanêka misteheqê viyana ji bo ku merdinê mezin in loma Xwedê viya wayî dida wan. Ev ya çi ye? Ev ya ji wan re îstîdrac e. Yanî ku derece bi derece ew kufra xwe zêde dikin û niya Xwedê jî nîmetê xwe li wan zêde dike ji bo ku ezabê wan wan bigire ezab bide wan. Seyda tu li maneyê dinêrî tu li îbare nehwî tu weka şer'îya mane dikiya tu weka nehwîya naçiya. Ê wela çawa bêyî ji xwe re bêje tu zanî. Ka ka tu îstîdraj ne çi ye ku tu heya bêjî felema tederrecu bîhî îlel îstîdracî. Seyda mane di wê de ku racê bal îstîdracê ve ve wisa çê felema tederrecu bîl îstîdracî îlel hîlakî wesefel mun'ime bîl îstîdracî ji xwe di wê de dewr çêdibe. Tersê qaydê mantiqê û îstîareyê wan heye. Yanî tedî di wê de mantiqê de dewr tedî çê nabe tedî dema meriv Felemma tederrecu bil îstîdracî Çawa seyda? Felemma çi zamanê ku tederrecu derece derece çûn bî bi nî'meta îlel hîlakî bi nî'meta çûn bal hîlakê bo. Îca wesefel mun'ime bil îstîdracî. Wesîfe wesîfel Wusif el-mun'imu bil-istidraci. Wusif el-mun'imu bil-istidraci. Wusif el-mun'imu bil-istidraci. Ya mun'im çawa tê wesifkirin? Bîş mun'im ne Xwedê ye. Ê Xweda ji xwe divê senestedrîcuhum. Xwedê divê senestedrîcuhum. Wusif el-mun'imu bil-istidraci. Evet. Ê. Tişkî bêjim seyda. Bêje. E kerem ke seyda. Wexta ku ev nîmet yanî ev îhsan, îhsan hebûya. Tedî sıhhet û rizq û met û filan ihsan. Ca evana jî vî ihsana hanê kirin sebeb di kufrê de. Kirin sebebê kufrê. Afelema tederrecu. Sebeb ji wî ziyada kufrê evet. Seyda ca deqekî bi ser serê me weystî godarî ke îja. Belê. Îja felemma tederrecu bîhî ewan kafira bi vî sebebê hanê ku ihsan e, ku ihsan e, wexta tederruc kirin pê bi bal hîlakê va îja. Halbukî ihsan yanî ne gere bi bal hîlakê va neba, bi bal xelasiyê va bana. Îja rabûn kirin vî sebebê hanê bi kirin wasîte bi bal hîlakê va. Îja mustedric yanî mun'im bû mustedric bîna ku bibe mustedric. Halbukî Xweda Celle Celaluhu mustedric nine, tederruc ji wan naxwaze. Îja ji bo ku wî nîmetê ku Xweda dabû, ewan wî nîmetê kirin sebebê hîlakê, tederruc kirin. Weka ku Xweda bibe îja mun'im bibe mustedric. Halbukî mun'im ne mustedric bû. Ji wan yanî wan îstidrac nedikirin. Wan kire nîmetê Xwedê kirin sebebê tederruc, sebebê hîlakê. Yanî wan nîmetê ku Xweda da wan, wan nîmetê ku Xweda da wan, ewana nîmet bûn. Îja wan di cîkî ters de kullanmîş kirin, kirin sebebê hîlakê, tederruc kirin, tederruc. Îja ji bo ku tederruc kirin, navê mun'im bû mustedric. Çima bû mustedric? Çunkî wî nîmetê ku wesîle û arac bû, Xweda dabû. Îja ew bû mustedric. Belê. Tamam. Ve qîle kem min mustedrecin bil ihsanî îleyhî. Hatiye gotin mesela bi kem min mustedrecin bil ihsanî îleyhî. Gelek ji mustedreca ê ku qencî tê kirin bal wa ba ku mesela derece dereca qencî dikin ku va mustedrecin. Ve kem min meftûnin bi senayî aleyhî. Çiqas ê ku çûne fitnê bi wesifdana li ser wana kê bi wê wesifdanê çûne fitnê. Ve kem min mexrûrin Yanî bi wesfê wan dane bûye sebebê ku pê çûne hîlakê. Heqesten wisa ye. Ve kem min mexrûrin çiqas însan hatine xerandin û xapandin bi sitrî aleyhî hay xerabî ku kirine û sitar hatiye avêtin ser wa bi wê xiriyane û ser wê meselê guhên xwe dewam kirine. Ve sema îhsanehu ve temkînehu keyden. Hatiye navdan qenciya Xwedê û temkîna Xwedê ku Xwedê Teala didê însana keyden û Xwedê navê dane pîlan. Kema semmahu îstidracen lê çawa ew nîmet û qencî û îhsana ku Xwedê Teala daye însana navê bûye îstidrac, wês navê wê jî mesela îhsanê û temkînê jî hatiye gotin keyd. Çima? Halbukî îhsan Semmahu îhsan hem semmahu îstidracen hem semmahu keyden. Belê. Halbukî îhsan ne keyd e ha. Keyde belê. Çima likewnihi fî sûretil keydî. Ji bo ku di şeklê keydê de ya ew qencî we ya xwe te ew ni'metê ku hino hino têne dain heysu kane sebeben heyset ku mesele dibine hene dibine sebeb li tewerruti fil helaketî ku dibine wî dixine heta helakê ji bo wê yekê mesele ji îhsanê û ji mesele zê bêjim ji îstidracê re hatiye gotin keyd. Yanî demek demek Xweda jî Teşmîya seyir sebebê ya. Demek Xweda jî mustedric nin a. Wî nîmetê ku daye ewî îhsana wî ji bo ku mun'emu aleyhî yanî em ji bo ku em wî din xeyrî ciyê wî de dikin sebebê hîlakê em mutederric in. Yanî em tederric dikin. Îca navê Xwedayê ku wî min în'amê kiribû wî îhsanê kiribû navê wî navê wî hate dayîn mustedric hate gotin. Belê. Yanî ji bo Xweda dide Seyda, ji bo Xweda dide me û em jî pê dixerin, pê xwe dixapînin an pê xwe dibine hîlakê, sankî Xweda ev yanî ka yanî Xweda mustedric e, yanî ku me kiriye vê bi vî awayî qencî bi me kiriye û hîle wî bi me kiriye wekî ku ew bi me dike. Halbukî ji bo ku sebebe hema bir wî kiriye. Yanî mesela bîla teşbîh, bîla teşbîh Xweda em bêjin mermî daye me gotiye pêş xwe seydê bikin, em jî radibin pê Mislimankî qetil dikin. A haşa bîna ku ji Xweda re bê gotin qatîl. Halbukî Xweda qatîl nine. Xweda wî nîmetê da ku pê seyd bikin. Feqet me di qetilê de kullanmîş kir. Belê kerem ke. Kerem ke Abdülkerim kerem ke. Ya Allah. ووصفه بالمتانة يعني جو إن كيدي متين. خدي تعالى وصفه هناك دا جو بقى بلانا مجل سر قرشي وأنا قوتلية دجوارة لقوة أثر إحسانه. جبوغو قوتلية تأثير قنجية خدي بالتسبب للهلاك. أو قنجية خدي تعالى بواكي قد بي سبب جبو هلاكا وناكي جبوغو أو قوتلية يعني بمتانته كيدا كيد هاتي وصفدان. بريت الميكروفون يعني بريت التلفون تشكي جمرة وقت دوري تيا. تلفون قرشي منها جبوغو پروانه پی نخز ده کتم الضربه. نه چشکی دوری ته تکاری چشکی نیزی خوب دیا. مثلا که من سیده من سالوان ده خوشتر ته آه. بله. بله. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون. أم تسألهم أجرا قالوا مكافات تحق خوازي جواناكي فهم وأب إنساني هناك مشركيها من مغرم مثقلون. جبوغو الدعوة إسلامي جوارت بيجيت تحقي ويدا تحق خوازي وجبن في حقي هادر ناكبن. جبي بيدا أنا هناك جوكو بيرجيت جوادستيني إذا خجران دكن وإيمان ناينن. أم عندهم الغيب؟ سيدة. من مغرم مثقلون من مغرم مثقلون يعني چه؟ يعني من مغرم جوي غرامته ويحقق جواد خازي مثقلون فقران دكن وجه إيمان نايم. نا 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 نا. بريد أمان نكار أدميش بكن. يعني جران بنو مثل نكارن جوي حقيقته. بني. تدي وقت إنسان رجع برجي جواد سنة برجي زيادة جران بندن منن جوي خدي باش. قيد شيء وساطنا شو ما بنا يعني هداية نعم بله. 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 أم عندهم الغيب؟ يعني علمي غيبي علمي لوح المحفوظ الباوان هيا فهم يكتبون أو ياستكن رجع عاس الأول. يعني جوي آلنتي تكن جوي نقل دكن أو خبر ددن ديفيجن دستي وان دا قايناخ كي دليل كي غيبانه هي. المغرب الغرامة. مغرب منا غرامة منا قلت جرميج إنسان بستني. أي لم تطلب منهم على الهداية والتعليم أجرا. طلب نكر يجوانا كي تنخست يجوان لسر هداية وعلماندنا وتحق نخستيا. فيثقل عليهم جوجران ور سرواناك حمل الغرامة في أموالهم. يعني به القرتنا به غرامة به جرمة هناك دمالي واندا وبه جرمة هناك بدن لسروا جران وري. فيثبتهم ذلك عن الإيمان بوجه أوناك من عاوى بكي إيماني بسبب والدعوة مال فراغ جميل وابكي جبوي بوجه إيماني نيمن. أم عندهم الغيب؟ ما معنى تغيير سيدة؟ يعني يعني وقاش تخيل. فيثبتها مع ذلك عن الإيمان هو تأخير إيمانك يعني بإنجليزي. ولا صبت يعني وان انجلمشت وان لا سيدة صبيت بمعنى تأخير سيدة لا تأخير بمعنى تأخير. Beni dibe yapmaktan alıkoymak yavaşlatma alıkoymak yani dibe engel juana dibe engel jine kirina wira ne ku تأخير kirina. سيدة engel بالتركي ليه لكن لغتي عربية ده بمعنى تأخير عندي وصل معنى كبير. أنا معنى تأخيرنا بمعنى engel kirina يعني أو عيش نايلة ببه ها. Sıra dibe sabette yasbutu sabten yavaşlatmak, hızını kesmek. Engellemek hayır o. Yani tamam. Yani Türkiye yazanı ma kusureden ne? Tamam. أم عندهم الغيب أي اللوح يا قالوا الباواناكي علمي لوح المحفوظ هيا وفهم يكتبون منه ما يحكمون به. وبيجا مثلا زي بيجم دنفيسن جوي لوح المحفوظ ما يحكمون به تشتقوا في حكم تكن. يعني تشتك دليل كولو قيناك كولو الدستوان ده هيا ومثلا إنسانها يعني إيمان نايم. فاصبر لحكم ربك لسر بيناك لسر بيا ومثلا تكذيبا قرآن دكن وياردما خدي اشترى القاشت كبي الصبر بكاج حكم ربي خرا ولا تكن كصاحب الحوت نبا وكو خدي. Ewê got zikê masî de got Hezretî Yûnus e, iz nada we huwe mekzûm, wextê gazî kir û mesela ez ê bêjim aciz bû, qeherî bû, dagirtî bû. Lewla en tedarekehu ni'metun min Rabbihî, eger negiha banê de ni'meta xwe, ni'met ji teref Xweda ve, lenubize bil eraî, wê behta avêtin li çolekê, we huwe mezmûmun û got mesela tazî bana, bê cil bana. Îdî got Xwedê Teala ni'met pê kir û lo nekir. Fectebahu Rabbuhu Xwedê Teala ew muhafaze kir û yanî toba wî qebûl kir û fecealehu mine's-salihîn Xwedê Teala Hezretî Yûnis geran saliha yanî ti ji emrê Xwedê re sebrê bikişêne. Ictebahu yanî ixtarehu li risaletihi eskîda. Eva ke tekzîba Quranê dikin û Xwedê Teala mesela ceza nadê wan, belayê nadê wan û ez ê bijim Xwedê Teala alîkariya xwe ji te re mesela paş dihêlê, li ser vê nake sebrê bikişe, ecelê neke. Li hukmî Rabbîke yanî we huwe îmhaluhum, muhletdana wa ya, we te'xîru nusretîke aleyhim û got alîkariya te li paş dimênê. Yanî Xweda. Seyda li vê derê Seyda li vê derê mize we te'xîru nusretîke aleyhim demek ewana nav îmanê Resûlê Xweda ê xalib derkeve li ser wan bîna tefsîra Seyda Mela Şakir yanî engellemiş daha xweş e çunkî vana ne ku yewaş yewaş ber bi îmanê dihatin nine yanî mane yusebbîhû dibe ku ozê manawî eslê manawî Et-te'xîr û et-telemiyet be. Na na ez olam deqekî Seydayê Mela Weysî bi deqekî sabbata an se'yihi ewweqa anhu we mena'ahu anil mudiyyi fihi a yanî mena te'xîrkirin nîna mena engelleme ye mena men'kirin e ew tişt yanî nayê nayê be nabe. Yanî belkî hinkî ciya de mena te'xîr e di vir de ne mena te'xîr e. Belê. Wela tekun kesahibil hûtî yanî Yûnis aleyhîsselam nebe weko ewê mesela go ketibû zikê hût de go Hezretî Yûnis aleyhîsselam bû. Iz nada fî betnil hûtî wextê di nava hût de gazî kir we huwe mekzûmun yanî memlûun geyzan go li qeherandina wî tişi bû yanî min ev nakê ev mekzûmin men kezeme es-siqaa. Yanî ey îza mele'hu wextê di firaqê tişi bikê dagirê yanî got nava wî jî wilo ji acizbûnê ji qehrê tişi bû. Wel mana la yucedu minka nayê peydekirin ji te ya Muhammed ma wucide minhu tiştê ku hatiye peydekirin ji Hezretî Yûnis mine'd-decerî mesela ji acizbûnê wel mugadebetî ji qehrandinê îde fetubtela bi belaihî got tu jî werê îmtîhankirin belakirin bi îmtîhana wî nakê. Yanî hesûda tezkîrul fi'lî lî fesl demîrî fî tedarekehu. Ew ey ez ulan. Yanî divê tiştê ku hatibû serê wî acizbûn û hal û bêkeysiya ku ew ketibûye kê ew hê nehatiye serê te ha. Ew îmtîhan tu pê nebûye. E tu pê nebûyî yanî ha. Belê. Belê. Hesûne tezkîrul fi'lî lî fesl demîrî fî tedarekehu. Yanî ev muzekerkirina fi'lê sehîh hatiye ji bo ku demîrul fesl tedarekû de hatiye. Demir fesl ya demir mef'ulê seyda. En tedarekehu ni'metun. Ni'metun failê tedareke ye. Menê. Ve qera İbnu Abbas ve İbnu Mes'udin tedarekethu. Ana deqekî ez olam. Te çi fehm kir ji hesune tezkîru demîrî lil faslî demîr te çima ecele kir te çawa jê fehm kir? Şerika tedarekehu ew hu demîr ku hatiye bes tedareke muzekerkî aniye. Ew demîr muzekerkî aniye. A ê binê new sal na na binê. Fi'la muzeker e û ewkayê failê wê çi ye? Tedarekehu ni'metun e. Gere ni'metun gere ku ji bo failê wê ye gere tedarek bi me'nesî bana. Îca muzekerkî aniye ji bo ku demîr bîye fasl di navbeyna fêl û failê de enî dibe. Demîrulfesl. Seyda ev tiştî Demîrulfesl dinê jî binê heye. hê jî Mesela mela hê jî mela Ebdulkerîm dibê demîrulfesl a. Ez welamê te me binê mela Ebdulkerîm tedareke fi'la madiye ji bo muzekera ye. Hu mef'ûlê wî ye. En nî'metû failê wî ye. Ê en nî'met muennes e. Gere te tedarekû bata muennes bata deqekî deqekî. Gere te tedarekû bata muennes natiye. Çima muzeker hatiye? Ji bo ku mef'ûl ketiye fesl di navbeyna fi'l û failê de. Endî tu karî fi'lê muzeker bînî. Ecele neke ha. Belê. Gere. Gerek tedarekethu batana tedareket. من اره شو قراءتي وصايا Ne tedareke bana. Tedarekethu. اه بله. قراءتي شو وصايا قراءة ابن عباس وابن مسعود وصا خوندنا بله. بله. وقرأ الحسن تداركته أي تتداركه. يعني على حكاية الحال الماضية. يجب مسر حكايتها حال ماضي ولو بشدي خوندنا. يعني بشدي خونديا يا بسدتيا خونديا. شو ساعي كان حال ماضي نقكي شو ساعي كان حال حال ماضي يعني لولا أن كان يقال فيه تداركه كما يقال كان. يعني بمعنى ايه لا ماشي. بمعنى لولا أن كان يقال فيه تتداركه. أجر مثلا لولا أن كان أجر قلنا بأن يقال فيه قبحة قوتن ديدا تداركه مثلا يعني وي أو تشي بانو. نه يعني حال تدي حال جرى مضارع به يعني جنها بي ولا ميدانه. إيه مثلا دبردا إيه فعلا مضارع فعلا مضارع لولا أن تداركه. يعني اگر کوی yetiştirmiş nekra nekra nekribe nina nekra mudareki olarak İşte ev hikaye hali bi tekinin. Yani sanki te gotin yuqale fi hali bi de te gotin ki levla en tedarekehu. Yani wi hali wi tinet ke istikbalha ama hal madiye ev madiye ev madi mena behal. İşte sabır bikke istiqbaliyet tüne zat bini debi tasbir ve Teala Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam da bi tasbir hükm rabbike ve la tekun ka sahibil hud İce ev iznada ve ve mekzumun ev ya madiye iş bu madiye nada nida madiye mekzumun ve en tedarekehu ni'metun ev ana tem madine ama سادسة فاصبر لحكم ربك أو يعني كا خطاب پیغمبر عليه الصلاة والسلام رأيه وأبان كاجي حكاية حال بري كو زمانك خد تعالى أبي والله يتشبي أتي سري حزت نو خد تعالى إخبار جوي حالي دك بلازم ماضي تيب إخبارك. شو بلازم ماضي؟ دادا تدارك فماضينين إيش؟ إيه وين تتدارك نال سر معنا تتدارك هي دتينا لسر وين معني؟ لسر معنى كنت تتدارك بمضارع به. وقت تداركه ب تمام تداركه هو شو ماضية. أما أبيه لسر حالي مضارعتيه يعني يكون فعلا مضارع به. عندي أموي ماضي. الدنيا مش هذا بقولك وقتك وش هذا جدي شام؟ ها؟ دقيق. أو حال ماضي. ها؟ وقت التعبير أو كذا بالتداركي بجي. أو حالي وي زماني وي قبل بلفظ مضارع بيها. تمام راسي. إذا أنا حكايته وي حالي مضارعيته وي بش ما راخذ تعالى كي ما أساس أنا زمان ماضي دي شو زمان يعني أنا نيني. لو أي تبي لو ما تقول حالي ماضي ما بتين ما تقول وكلبهم حكاية حال ماضي. حكاية حال ماضي. وكلبهم باسط ذراعي بالوسيط ما تقول اسم فاعل بمعنى مستقبله ما تقول أو حكاية حالي وان تكرن أو تشكي وسطنا يعني مضارع يعني هل حكاية حال ماضية يعني بمعنى مضارعات زيادة ما يقول مش كرني أبوي وي بيجا. يعني أم حكاية وي يعني حالي وي شاقي حكاية دي كم مضارعتي أم ديفيجن عملي وصل يعني. تمام أم مثلا. مالي كلام كسر. كما يقال كان زيد سيقوم فمنعه فلان. ببهبو زيد وهي رابي فلان كس منعاوي كذنت رابي. يعني أي كان يقال فيه سيقوم يعني يعني زيد دلي ويهبو رابع وهي رابع زيد دبو بري دبو زماني شويدا دبو وهي رابع آيكي منعوي كر إيه بني أو تش درباس بو يتشوية أما أوي حالي وي شاغي استقبالتيا وي شاغي تينا أوتكها. Tîne gündemê ha. Belê. Belê. Kerem ke. والمعنى كان متوقع يعني منه القيام. Yani ev yuqalu ki Seyda Merasar kerem ke. مگو او yuqalu fihi Ha? yuqalu fihi berya tedarekehu da te takdir kirin. Ha. Belê belê. Yani لولا أن كان يقال فيه. ha belê. La en kana yuqalu fihi tedarekehu. Çava ku seyekumu femena'ahu fulanun. Ev seyekumu madem dibe yani hali zeydi ev tike bi istikbali nabe ica dibe ey kana yuqalu fihi seyekumu. Yani seyekumiya hani tike nabe faali yuqalu ki mukadder yani. Yani belê ez olam dibir da jî. Ku eger em bên te tedareku معناوي اواچ يعني لولا ان كان يقال فيه اگر نبي يكون حقي حضرت يونس تي گوتن كي تتداركه نعمة من ربه او تدارك نعمة اشترف ربي خو نكرا نكرا هي نكرا بني استقبال كي لانه بيزا بالعرب Mekanine eğer Te gotin nimeti Rabbi ne güçlenmek. Tedarekehu. ها اري ها مالي كريم ملك. ونعمة ربه أن أنعم عليه بالتوفيق للتوبة وتاب عليه. يعني نعمة خدي بخدي تعالى السر حضرت يونس كريه چيا أن أنعم عليه بالتوفيق بخدي تعالى ريا هدايته جبوي موفق كريا للتوبة توفيقا توبة توباي قبول كريا وتاب عليه وتوباي قبول كريا النعمة خدي السر حضرت يونس أبا. وقد اعتمد في جوابي لولا على الحال. هاتي اعتماد كرن جوابا لولا إذا لسر حاليته. يعني شوى أني قوله وهو مذموم حال كوني ويجي ومثلا مذموم جوابا لولا. يعني او حال جمله وهو مذموم منها. وهو مذموم جوابا لولا إذا مثلا حاله لركعته. يعني جد هلا يعني يعني أن حاله كانت على خلاف الذمي. قلت رما حزت يونس هبوا لسر خلافة من زميتي تازي. ولولا تقول لكان حول عزم. ازونا دقيقي يعني ولولا توبته. ويش بيشه ايه؟ ولولا توبته لكانت حاله على ذنب. اگر نش توبه وی خودی توبه قبول نکره ویجی توبه نکره وی سر وی دروما تازیتیه بونا. ها يعني دبردا لولا او جوابه وی بری خود حاله جمله حالیه و مذمومن. يعني اگر لولا محذوف لولا مقيده بحاله دزانه كذا يعني جواب اب حال جمara cevabı bilamad xe o dibêje ki ku ev halê hanêka ku ketibiye xêr jê ra eger ku biya nîn bûna ew halê li ser zemê biye ama ku ev ya heye qeyda hanêka heye deme halê li ser zemê nîne halê li ser başî. Ez olam cevab muqadder nîne bir. Ez olam eteme te go te neşte qadim. Cevab muqadder nîne bir. Êdi diya ev lewla berê xwe. Lewla en tedareke ve ni'metun min rabbi الجواب لا نبذ بالعراي. إيه دقيق يا زلمة تمام بنيتا جو إجر الخلامي خو گداری کچشکی اینی گداری کرنش و زلمة تمام بني اویا لولا انت دارك و لنو بیزه شخو لنو بیزه هیه خداوی آویتیه آویتیه آنجا و هو مذمومن وین آویتیه وی آویت بیا به شکل که ایبات زم کرن یعنی وی الحاله کی نخوش وی بابتا کو اوی لسری دارکی قرمش نکرا اوی مثلا جی نخورا اوی يعني بحالك مذموم او بات آویتن اما بحالك مذموم ناتی آویتن هاتی آویتن لوما جوابا لوی بری خدای جمله حاله يعني او نه آویتناوی نکتنه آویتناوی هیه آویتناوی و هو مذمومن تنه لوما کو يعني اوی لولای جوابا لولای بری خدای جمله حالیه اوصى بيجا امتناع شيء لوجود شيء امتناع النبزه چبیه چما ممتنع نبز çünkü tedarük çebiye لوجود شيء نا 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 سلامة تمام بني من مصطفى عم نكريه بلكي از يعني سيداي ملاويسي سيداي ملاويسي از غلام تمام. Ka bêje Avêt belkî avêtiye. Rabbê alemê Hazreti Yunus avêtiye çolê. Ne ku wî navêtiye. Ancak wî ku bavêje bi şeklekî ku wî mezmûn be ku yanî heysiyeta wî were çînemîşkirin, were rezîlkirin bi wî şeklî wî navêtiye. Xweda bi wî şeklî wî navêtiye. We Seyda mezmûn me got Seyda me got çi mize cevab nebze nebza ku taziye ev mumtena biye yani tuneye nebza bi tazîbûnê tuneye Ha. çima tuneye li vücudi şey'i ji bo ku fi'l şert mewcud e çi ye fi'l şert tedaruka ni'meta Tamam tedaruka nimeta ez olam. Tedaruka nimeta ne ku adem nebze. Ew adem Ya. nebza mezmûm nîne. Ew nebza Erê ku tamam Ah. erê em jî wî dibên Ha. avêtina menbuz menbuze menzu yani tazi olarak ev tazi olarak Ah. avêtina tazi tuneye çima tuneye Ah. li vücudi şey'ina Aa, ew yani berê xwe cevabê ku adem nebza mezmûm tine ha berê xwe daye cümle Evet. ve haliya. Ah, ew bele. Tamam cevap evveli. Bele zona. Kerem kin. روي أنها نزلت بأحد أب آياتها دبيهاتي روايات كن يعني أحد هاتي نازل كرن حين حل برسول الله صلى الله عليه وسلم حل به اشتي قب سر پیغمبر دهات أو ما يقب سر دهات بو ومن فرد سريده چبو دناني شهيد كتبون ومثل الصحابي ويناكي ايجو جوارا قد بوش جي خنشن أو أقشي جي خشون إذا فأراد پیغمبر خواست أن يدعو على الذين انهزموا. يعني يقول مثلا نفرا بكي لسر واي يقولوا ربيان وشكستن. وقيل قيل قلت ولا حين أراد أن يدعو على سقيف. وقت في خنبر خستي نفرا لقبيلة سقيفية بكي أب آيتها نازل بويا. وقرئ رحمة من ربه. يعني جلال نعمة من ربه رحمة جي هاتي خندل. Mesela Sakif çi biye ku peygamber iade ket nefirluan ke? ولا مثلا حكاية نزل. Nizam neyse tamam. Hatta çönep kevra Resulullah ne kısın aleyhissalatu vesselam. Dini xu sabi xu laf top kirme. وقت Biraz Sakif kiye nizam. Yani Seyda- Sakif tabi ehli Taife ya Seyda. Ehli Taife ya, ehli Taife bele. وقت پیغمبر نظام. فاجتباه ربه يعني فجمعه إليه. وذي تعالى وجمع كري بالخبا وقربه بي وقربه ونس كريا أب حزت يونس بالتوبة عليه. بالتوبة كرنا للسرق والتوبة قبول كريا وذي تعالى قبول كريا. كما قال بيتشاو خدا تعالى ده آيات جديدة سورة تهادا ثم اجتباه ربه بخدا تعالى كريا بالخبا فتاب عليه وهدى. توبة بقبول كريا وهداية كريا. فجعله من الصالحين أي من الأنبياء وخد تعالى وقران النبي. وعن ابن عباس رد الله إليه الوحي قد تعالى جاك دي وحي بالب بقرانديا وشفعه في نفسه وقومه وشفاعته خجكريا لنفسه خدجي قد تعالى شفاعته يدا وقومه سيدا وشفعه خدا وشفعه في نفسه وقومه. داي حضرت يونس في نفسه وش فرجي شفاعت بكي وقومه إيش قومه فرجي ما وإن يكاد الذين كفروا وذيت بينيزا وأب إنساني كافر ليزلقونك بأبصارهم. قو مثلا بتشعبي خوا باب جنتا لما سمعوا الذكرى وقت قو قرآن سعدكن بدهيزن ويقولون ودبيجن كافري هناك إنه پیغمبر لمجنون يعني دينا جنال دايا. يعني دبكم انا بيجا يعني تنازلي يمكن لا يزلقونك بأبصارهم يعني تنازلي يمكن ام كرمانجي بصار نعم بله ام كرمانجي تنازلي يمكن يعني بله. يعني تدني انسان هنا ولو زق الانسان المدين ولو شعبي دجوات مثلا ابيجو شعبا او الانسان هدن او جولد مزين نزل بله. يعني اب انسان يقولوا زيدا ولو او كاخذنا سر تشتا بس شعبي ابو بدي تشيل بي ايه كيجي بي ماله يعني. وعن ابن عباس وما هو إلا ذكر للعالمين. وما هو إلا ذكر للعالمين. القرآن هناك إلا ذكر للعالمين إلا ذكرى تمام عالم راج بقو خدي تعالى وابدي ناس كرين. إن مخففة من الثقيلة واللام علمها. إني مخفف ثقيلة لام جي إشارة وي علامة بو إني مخفف ثقيلة وقرئ ليزلقونك بضم الياء وفتحها. ليزلقونك ليزلقونك. بهر دكاجي هاتي خندق. وزلقه وأزلقه بمعنى. زلقه وأزلقه بمعنى كنا. ويقال تقول زلق الرأس وأزلقه يعني حلقه ينسرق خصوصا. وقرئ ليزهقونك. فيش ليجي ليزهقونك ليزهقونك جهة خندن. تنجي واحد من زهقت نفسه وأزهقها. يعني يقول مثلا نفسه تشكل. روحي ويدركت روحي وي زهق يعني زهق النفس يعني روحي ويدركت روحي ويناك يعني أو يغوزن كره تبكش رهي تدرخن يعني ها. يعني أو يقولوا لهم يعني أنه من شدة تحديقهم. ولو قول ضيق ليد ميزيج دجواريا ونظرهم إليك ميزانا وبالتبا شزرا بعيون العداوة وبالنباشية بشعب النيارتي والبغضاء إكيني يكادون يعني يزيدون قدمك نيزا وبشمتي فيتا يعني أو يهلكونك يا تببنا هلاكي. يعني هنجيز زيق تد ميزين يزيلون قدمك لما بيجينك بكوة شمطان. بلي. سيدا شزره اوا بکیلک چعوی خود نیرنا تیت مزکی که دوی بخاین وصا بخاین دیدنه. وصا ميزيني. بله ام دیویژن زیق. Na Seyda de göz ucuyla yan gözüyle bakıyor yan gözüyle. بنت عبارة. بکیلک چعوی خود وصا بخاین دیان. يعني بنت عبارة ميزيني يان جوز ولا ماني كلمك ماني. بل من قولهم نظر إلي نظرا بميزة بالنا ميزان كيولو يكاد يسرعني الناس بقوم بدع عرداء بهشبه ويكاد يأكلني يا ناس بقوم بخي وقاسد خايفين مجا أي لو أمكنه لنظره السرع أقرقو ممكن بميزان ويناك أو يعني بايبشكناوي إنساني أو الأكل لفعله ويبكران. أجلنك الظلام أزن يسرعني منين؟ من قولي نظر إلي نظرا نهرت بال مباب نهرتنك يكاد يسرعني هندك ما بو من العرديخة ويكاد يأكلني هندك ما بو مبخو. ماذا الدبرداشي ونظرهم إليك شزرا بعين العداوة والبغضاء يكادون يزلون قدمك أو يهلكونك هندك ما بو طب الشمطينين يا جيت العر تبني لك بلى مالي كرمك. قال الشاعر تعرقتي يتقارب سيدة أي سيدة أي لو أمكنه بنظري الصرع أو الأكل لفعله أو إيش بيجا؟ موجود يعني بلي لو أمكنه بنظره بلي أي لو أمكنه بنظره الصرع أقرب ممكن ببي بميدان نوا سرع شيء ببي أو الأكل لفعله يبكن يعني ورقاسي يعني اگر کاربونا بنهرتنا خو العرديق صانا يا بنهرتنا خوي بخورنا يبكرنا بله بله. قال شعر قوتي يتقاردون إذا التقوا في موطن نظرا يزيل مواطئ الأقدام. يتقاردون مثلا تكرار ذكر الميدان دنا فإذا التقوا في موطن وقت لقى يدبون دجيه كذا نظرا ميزان دنا كونه ويزيل مواطئ الأقدام وقاشية في إنسانة دشمتي ولو أبا قلت برده مثلا نظر معناه ميزان دنا ومثلا قول شعب إنسانة بدي إنسان تي بكدي. وقيل يتقاردون معناه يا سيدة؟ تكرار ذكر تكرار ذكر القرنان يتقاردان النظرة. نا نظر كل واحد منهم إلى صاحبه شذا. نا من يظلم تكرار كرنينا يتقاردون جباب تفاعله يعني هر یکی به چعب خاینتیه به چعب مگویا به چعب وصا یان گزیله هر یکی وصا هر دنیرتن يتقاردون وصا هر دو طرف اجي يتقاردون يعني به چعب نیارتیه لهر دنیرتن. إذا التقوا وقت لقى يعني يعني إيه جمعة ها جمعة يعني أو دمك برن إيه؟ تمام يعني هر دو طرف. إيه. يعني گوش بجابه خاينتي الواد ميزة وش جابه خاينتي الواد ميزة. تمام. إذا التقوا في موطن وقت يعني تبكي كأن أحدهم يعطي خصمه النظر. إيه. يعني هركس بتابع خرابي لبدنرنا أولوين أولوين. يعني إذا التقوا في موطن. إيه. نظرا سيدا يتقاردون نظرا يزل مواطئ القدم. يعني نيرتنك كو هندك ما بو كو بيه هب قايمش بكرنها كو هب عرضي خصنا. مواطئ القدم كي دنجوان العرضي أو جي یا جی پیه وی بشمتینه زولام يعني پیه بخو بشمتینه مقصود پیه بخوی ها بني ولا بنيجي قول مواطئ القدم أي الأقدام نفسها والمراد أو الموطئ من الإقدام أي تزل الأغامسة وأراد بالموطئ المعركة. يعني تشقى كل سواش كي لقى يهمبونا هما ويدخص ويل عرديخة أو يدخص ويل عرديخة. بلى بلى. وقيل كانت العين في بني أسد. أفجع بيتي قبيلة بني أسد يا دبو. يعني كان الرجل منهم نظرة شعب نظرة هذو بالشعبار الذي قبيلة أسدية ولوكل. يعني هركز بالشعبات تشكي ناكي هنك إنسان هنا شعب وانزراري كين هنك هنا زراري ناكي إنسان هنا بزري. دمت فلان كيس يعني مشهوري ببني أسد مشهوري بذي قبيلة بذي هواي. وهالو فكان الرجل منهم جبا قبيلة بني أسدية هبو زلام يتجوع 3 أيام سير جابر تشيدما فلا يمر به شيء فيقول فيه دبتشتك برا درباس ندبو بيجي لم أراك اليوم مثله يقوم إيوكو إيرو ندبك. نعم. إلا يعني وقتي في يوم تشتي ندي توقتا كذا أنا وهم يعني سي روجا خو برشي دهشت و كتشكي درباس ببياد حقي ويدا وصادقو هم النظر اللي يرخص. اما الان دن شعب ليبدا. اذا اريد بعض العيانين على ان يقول في رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ذلك اذا خصن بوهنش باي قلت شعبي وان هنا واوجي بيجي بيجتي هذا حقيقي في خمر. يعني اوجو لو بكن جبوا شعبي وان في خمر. فقال لم أراك اليوم رجلا فعصمه الله. وما نديت إلى زلامك إذا خذ تعالى في خمر شكل أو محافظك. معنى يعني تعبيوا لين ندى. معنى. وعن الحسن دليل دواء الإصابة بالعين أن تقرأ هذه الآية. حسن البصري قلت درماني تعبا مسافة تعب إنسان بدل وبآيتها بخير. يعني أو أسرع تعبينو كي سر ما برابا خندنا في آياتي باشا. معنى. في خبره مثلا حديث جديد بأوي قو تعبير تدعي قلت هل آباد اسمي وري لا شيخ بخي بتي باش بي. بله سيدا كريم که هندك ما يجري مجرى هندك ما يزولان بسن برا بقدر درنگه. أي القرآن بوقت قربان مشركها قرآن سعد كرن لم يملكوا أنفسهم حسدا ندقرت النفس أخوا نكاري بالخو بقرن حسدي على ما أوتيت من النبوة أو ما يقول هاتبو دا أنشتر يا محمد جنبيتي يعني خو ندقرتن يبش فيها هناك مثلا زي بجم شعب ويقولون هم دقوت إنه لمجنون يعني حيرة في أمره وتنفيرا عنه ده حيران دنا أمر النبوة في خمبر عليه الصلاة والسلام والربا جي في خمبر جهندي جي نفرت كرن جي عاجز بون وإلا أجر بنو لبنا فقد علموا وأنا زانين تنفيرا عنه يعني خلقه جي بدنا نفرت كرن من بلي وتنفيرا عنه بقولنا وأوجي عاجز بون أنا خلقه جي بدنا نفرت مالي كرم كي دوم كي عندك ما يبرا قدم بلي نفرته يبقى بدنا نفرت كرن إنسان في خمبر وإلا أجر نولو بانا نهالو حسود بانا في خمبر حسدي نكرانا فقد علموا بفان إنسان زانيبو أنه أعقلهم وفي خمبر أن بعقلي وايا والمعنى معنى آياتي يعني أنهم. Cennenuhu li eclil Qur'anî van muşrika pêxember digotin mecnûna cina lêdaya ji bo Yani nesebehu ilel cununi li eclil Qur'an. Mele. Li Qur'anî ve ma huve illa zikrun ve mew'îzetun lil muttaqîna nîne ev Qur'an ha illa zikr û we'za ji lil alemîna ji temamê alemê re. Ê fekeyfe yucennenu men caa bimislihî wê çawa cin mese lê bidin ê ku bi Qur'aneka hal û ku mese zikir e ji temamê alemê re ya wê cê yekî ku ev Qur'an cê re hatibê wê çawa cin lê bidin. An Resûlillahî sallallahu men qera sûretel qelemî a'tahullahu sewabellezîne hassenallahu exlaqehu ê ku sûretê qelem bixwênê Xwedê Teala wê bidê mukafata wa insanê ku Xwedê Teala exlaqê wa çiqa exlaqê insana xweş kiriya weko xêra wan û wî exlaqê wan wê Xwedê mukafatê bidê. Esabekumullahu xeyren kesîra Xwedê xêra we mezin ke emanetê.